Къардашлар, бизге, къардашлар, биз эсгерип къойгъан йимик, бугюн уллу байрам гюн, бу бизин алимлерибиз гелген. Биз кёпден берли умут да эте эдик. Биз оьзюн эшитмеге де сюеген, биз оьзюн гьар заман телевизордан да, радиодан да, башгъа ерден де эшитеген бизин уллу алимибиз. Оьзю 12-13 йылны узагъында бу Дагъыстанда уьйренип, охуп, битип гетген илмуларын къошмагъан заманда, Сирияда 12-13 йылны узагъында илмулар алгъан бизин учителибиз, бизин муаллимибиз Мугьаммат Гьанафи гьажи, оьзю муфтини де заместители де болуп ишлеген, имам да болуп ишлеген Магьачкъалада, бизин сыйлап бугюн гелген, къардашлар. Иншааллагь, Мугьаммат Гьанафи гьажиге сёз бермеге сюебиз. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым ва аявлу къызардашларым, Аллагь къабул этген мажлислерден болсун шу мажлисибиз, я Аллагь. Нечесе минглер булангъы, минглер булангъы башгъа гюнагьлы мажлислерибизни чаягъан кепдеги мажлис этсин, я Аллагь, шу мажлисибизни. Шулай мажлислеге къайда болса да ортакъчылыкъ этегенлерден этсин, я Аллагь. Булар чархыбыз булан етишип болмасакъ, юрегибиз булан сама шолай ерлерде болагъан кепде ортакъчылыкъ этеген кепде этсин, я Аллагь. Шунда жыйгъандай йимик, къардашларым, бизин бийибиз Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны Фирдавс женнетлерде жыйсын, я Аллагь. Барыбызны да, бизин де, аявлуларыбызны да, досларыбызны да ва бары да бусурманланы да, я Аллагь. Аявлу дин къардашларым ва къызардашларым, алдагъылар айтып гетген буса да ярай, Есибиз Аллагьу Тааланы бизин кёп сюеген, бизге рагьму этмеге сюеген, бизин женнетлерде ниъматламагъа сюеген Аллагьу Тааланы бизге чакъырагъан чакъырывун. Есибиз Аллагь айта бизге, гьар бирибизге айта. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. Гьей муъминлер, деп айта, иман салгъан. Барыбыз да, алгьамдулиллагь, иман салып, Аллагьу Таалагъа да инанып гёрмесек де, Мугьаммат саллаллагьу алайгьи ва салламны да герти этип гёрмесек де, шогъар гьашыкъ да болуп, шону сюйме де сююп, шону динин, шону калималарын эшитейик деп жыйылгъанбыз шунда. Шу бизге Аллагьу Таала айта: сиз сакълагъыз, деп айта. Оьз нафсигизни сакълагъыз, къаркъалагъызны да, юрегигизни де, жаныгъызны да сакълагъыз, ругьугъузну да ва аявлу болгъан агьлуларыгъызны. Къатынларыгъыз бармы, эрлеригиз бармы, яшларыгъыз бармы, аявлуларыгъызны сакълагъыз жагьаннамны отундан, деп айта. Аллагь рагьмат этме сююп айта бизге. Жагьаннамны оту алай отдур, деп айта. Оьзюню ягъарлыгъы болгъан инсанлар да, ташлар да, деп айта. Шо ханчлар, адамлар къуллукъ этеген ташлар да яллатажакъ. Инсанланы къаркъаралары да яллатажакъ, жагьаннамны сёнме къоймай. Шонда сиз ягъарлыкъ болмагъыз, деп айтып, Аллагьу Таала бизге эс тапдыра. Къардашларым, жансыз жамадат деп санайбыз ташланы. Олагъа Аллагьу Таала бизинки йимик гьакъыл да бермеген. Шондан бизге мисал бардыр уьлгю алмагъа. Бир хабарны айтайым, Иса пайхаммар алайгьиссаламны заманында болгъан. Иса пайхаммар алайгьиссалам бир юртну ягъындан оьтюп барагъан заманда, шо юрт бир тавну тюбюнде ерлешген болгъан. О тавдан бек адам йимик бир къыйналып чыгъагъан бир тавуш чыгъа болгъан. Бу Иса пайхаммар алайгьиссалам сорагъан юртну агьлуларына: «Бу не тавушдур?» — деп айтып. Олар айтгъан: «Валлагь, биз тувгъунчадан берли, ата-бабаларыбыздан берли шо тавушну эшитебиз, биз билмейбиз не тавуш экенин», — деп айта. Шо гелип тура шо тавуш шо тавдан, дей. Иса пайхаммар алайгьиссалам Аллагьгъа ялбарып сорай, тилей: «Аллагьым, не сыррусу бар бу тавну бу тавуш чыгъарагъанлыгъына, пашман тавушну?» — деп айта. Аллагьу Таала айта: «Сен сора шо тавгъа», — деп айта. О тавгъа да буюра: «Жавап бер Иса пайхаммаргъа», — деп айтып, элчисине алайгьиссаламгъа. Иса пайхаммар сорагъан заманда огъар шо тав жавап берген: «Шу юртну алдынгъы ата-бабалары биринчи шунда ерлешген. Шу менден алып, тавдан, ярлардан шо оьзюндеги алып, ханчлар этип, шолагъа къуллукъ эте эди шо юртну агьлулары деп айта. Мен эшитген эдим деп айта, мен эшитгенмен, билемен Аллагьу Тааланы аяты бар экенин, Аллагьу Тааланы сёзю бар экенин айтагъан, жагьаннамны оту ягъарлыгъы болажакъ, жагьаннамны отуну ягъарлыгъы болажакъ инсанлар да, ташлар да деп айтгъан дей. Мен шо къоркъаман, гьали шо адамлар магъа къуллукъ этген саялы менден ихтиярсыз, менден бир таш гесекни алып, жагьаннамда ялларман деп айтып, шо къоркъувда, шондан къоркъуп йылайман деп айта шо тав. Тав, юреги ёкъ бизин йимик. Бизинки йимик гьакъылы ёкъ буса да, амма оларда оьзлени айрыча яшаву бар, тавланы да, жансыз жамадатланы да. Шолар да къоркъуп йылагъан, къардашларым. Аллагьу Таала Иса пайхаммаргъа айтгъан дей, алайгьиссаламгъа: «Сен шону парахат эт, шо оьзю къоркъагъан отдан мен шону сакъларман», – деп айтгъан Аллагьу Таала. Къардашларым, биз де инанабыз, Аллагьны да герти этебиз барыбыз да. Шеклик де ёкъдур. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны да герти этебиз. Ислам динни гьакълыгъын да билебиз. Ахыратны герти экенин де билебиз. Адам оьлгенден сонг битип къалмайгъанын да билебиз. Женнет, жагьаннам къайсы буса да бири болагъанын да билебиз. Шогъар неге гьаракат этмейбиз, шончакъы сыйлы болгъан, Аллагь рагьму этип бизин гирме сюеген женнетлеге гирмеге? Неге жагьаннамдан сакъланма къарамайбыз, къардашларым? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы Ибну Аббас радияллагьу ангьума шу аятны маънасын айтагъанда, чечегенде айтгъандыр. Нечик сакълама тарыкъ адам оьзюню де, оьзюню аявлу агьлуларын да жагьаннамны отундан деп. Ибну Аббас радияллагьу ангьума асгьаба айта: «Сиз де уьйренигиз. Сиз де билигиз Аллагьу Тааланы сизге рагьму этип йиберген динин, сиз шону уьйретме де уьйретигиз агьлуларыгъызгъа да», – деп айта. Сиз сюегенлеге де. Шону булан сиз сакъларсыз оьзюгюзню де, яшларыгъызны да, агьлуларыгъызны да жагьаннамны отундан деп айта. Аллагь рази болсун бу Абдуллагь гьажиге де, мундан алдын айтып бир киши этген насигьатлагъа да. Бек арив асарлы сёзлени айтды, бек арив асарлы насигьатланы этди. Гьатта, валлагьи, биз билемисек де, валлагь, магъа да асарлы болагъан кюйде. Аллагьу Таала бизин эшите сангыравлардан этмесин, я Аллагь. Гёре сокъурлардан этмесин, я Аллагь. Сав буса да оьлгенлерден де этмесин, я Аллагь. Сав тура туруп оьлгенлер бар. Неге тюгюл, оьлюп къалгъанда къолай герти кепде шолай сав болуп оьлгенлерден эсе, сав кюйде туруп оьлгенлерден эсе. Къардашларым, Есибиз Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуран каламында айта жагьаннам агьлуланы гьакъындан. Жагьаннамгъа гирегенде шолар йылайгъан йылавну, шоланы этеген арзасын, шоланы къыйналагъан къыйынын бизге Аллагьу Таала етишдире Къуранда. Не деп айта? Шоланы айтагъан сёзлерин де етишдире. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. صدق الله العظيم. Жагьаннам агьлулар жагьаннамны ичинде акъыра деп айта, къычыра, тилей, йылай деп айта. Есибиз Аллагь, чыгъар гьари бизин шу жагьаннамны отундан деп айта. Яхшы амаллар этейик деп айта. Алда этген гюнагь ишлени, шо алда гьали алимлер айтып гетген эрши ишлени этмейик. Не зат гирген бусакъ шу жагьаннамгъа, Аллагьым, яхшы ишлер этейик, къайтар дагъы дюньягъа деп айтып тилейди. Бирдагъы аятында Аллагьу Таала шо жагьаннам агьлуланы кантын етишдире. Жагьаннам агьлулар жагьаннамгъа ташлана турагъан заманда этеген, къычырагъан тавушун етишдире. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين деп. صدق الله العظيم. Сиз гёре эди бусагъыз деп айта. Сиз гёре буса эдигиз шо жагьаннамгъа гиреген халкъны деп айта, оланы айтагъан сёзлерин. Олар жагьаннамны ягъасында токътагъанда ташланмагъа деп айтып, олар айта: «يا ليتنا نرد». Умут буса эди бизге къайтарып дюньягъа къайтмагъа деп айта. Аллагьу Тааланы аятларын ялгъан этмежек эдик деп айта. Ва яхшы амаллар этмек учун къайтма кюй буса эди, герти кепдеги, герти муъминлерден болмакъ учун деп айтып, шулай тилежек шо жагьаннам агьлулар, умут этежек дей. Къардашларым, сиз де билесиз, мен де билемен, бары да халкъ да биле. Бу бир якъгъа багъып бара, юрюй халкъ. Бир де къартдан жагьил болагъаны болмай, оьлгенлер тиргизилип гелегенлери болмай, тувгъанлар о якъгъа багъып гете бары да, къабургъа багъып бара. Къабурдан сонг я да женнетге, я да жагьаннамгъа багъып бара. Ондагъылар мунда къайтмайгъанын Аллагь да биле, биз де билебиз билдиргенге. гёре Аллагьу Таала да, Пайхаммар да алайгьиссалату вассалам да. Негер Аллагь эсгере оланы тилевюн де? Негер Аллагь эсгере оланы умутларын да? Не пайдасы бар бизге етишдирмекден шоланы? Шоланы, къардашларым, пайдасы, алимлер шу аятланы маъна берегенде, чечегенде айтагъан: бизге, инсанлагъа, бизге, муъминлеге пайдасы бар. Сизге бар пайдасы, бизге, бары да муъминлеге бар пайдасы шону. Неге тюгюл биз инанабыз Аллагьны калималарына. Биз герти этебиз женнетни де, жагьаннамны да. Шо Аллагьу Таала айтагъан затланы гьакъ экенлигине де инанабыз биз. Бизге Аллагь эс тапдырмакъ учун айта: гьей, геч болгъунчагъа, сиз де шонда баргъан заманда барыгъызны да умутугъуз болажакъ къайтып шу дюньягъа къайтмагъа. Амма къайтмагъа ёл болмажакъ деп айта. Шо гьали этип болагъан заманда шо яхшы амалланы этигиз деп айта, геч болгъунчагъа. Бирдагъы бир сапаргъа чыкъгъан бир гишини хабары эсгериле асарларда. Бир гиши болгъан ёлавчу. Ёлда къавшалып, бир къабурну ягъында да токътап, ял алайым гьали деп айтып, таянып шу къабургъа да деп, бираз арекге де гетмей, эки ракаат намаз да къылып, сюннет намазлардан, барып къабургъа таянгъан деп айта. Къабургъа таянгъан заманда шо аралыкъда къалгъып къабур агьлюню гёре, есесин къабурну. Къабурдагъы адам айта бугъар: «يا هذا تنح عني». Гьей, тай алдымдан, уьстюмден деп айта бугъар. Тай уьстюмден деп айта. «فإنك قد آذيتني». Сен мени инжитесен уьстюме ятмакъ булан деп айта. Сонг айта бугъар: «Аллагь гьакъ учун, – деп айта, – шу гьар сен бираз алдын къылгъан эки ракаат намаз, – деп айта, – меники болгъан эди буса, магъа, – деп айта, – шо бек сююмлю болажакъ эди. Шо сизин дюньягъыздан да бары да, ва шонда толгъан мал-матагьдан да», – деп айта. Сонг айта: «Герти кюйде сиз барыгъыз да Аллагь гьакъ учун билесиз, боласыз гьар бир ишлени этип», – деп айта. Шу яхшы ишлер этип де боласыз. Шу алимлер айтагъан, Къуранда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадислерде айтагъан, алимлер етишдиреген шу яхшы ишлени де этип боласыз. Яман ишлени де этип боласыз деп айта, гюнагь ишлени де. Амма биз бусакъ, оьлгенлер, къабурдагъылар, бар затны билебиз. Сиз амма этип болсагъыз да, гьар зат нечик болагъанын билмейсиз деп айта, герти кепде гёрмейсиз дей. Биз бусакъ барын да гёребиз. Яхшы иш этсек де нечик болагъанын, мискъал зарра чакъы увакъ буса да, яман иш этсе де шо мискъал зарра чакъы гиччи, шогъар да не болагъанын барын да гёребиз, билебиз. Амма не амал этейик? Бир иш де этип болмайбыз деп айта. Этгенибизге къарап, къаравуллап турсакъ тюгюл, не бола деп айтып. Аллагьны рагьмусун, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шафаатын, яхшыланы, алимлени, валилени, устазланы шафаатын къаравуллап турсакъ тюгюл деп айта. Къардашларым, женнетдегилер де шолай умут эте. Женнетдегилеге Аллагьу Таала бары да ниъматланы берген заманда, Аллагьу Таала айтар дей къулларына, женнетдеги: «Гьей мени къулларым, тилегиз, не сюесиз?» – деп айтар дей. Женнетдегилер айтар: «Аллагьым, сен бары да затны бергенсен, биз не тилейик?» – деп айтар дей. Аллагьу Таала айтар: «Дагъы да не сюер эдигиз?» – деп. Шолар шо вакътиде эсине гелип айта: «Аллагьым, бизин чархларыбызны рухларыбызгъа да салып, чархларыбызгъа дюньягъа къайтармакъны умут этебиз», – деп айта. Шу не ишлер булан, не яхшы ишлер булан къазангъан эдик шу женнетлени, шо ишлени дагъы да кёп этип, дагъы да сени бек разилигинг алып, дагъы да бек уллу сыйлыкъланы алмакъ учун деп айта. Аллагьу Таала дей, шоланы дагъы умуту ёкъ экенни гёрген заманда, шондан къайры къайтарып да дюньягъа гелмеге, къайтмагъа ёл да болмагъан сонг, Аллагьу Таала шоланы къояр деп айта. Бу гьадисни де токъташгъан гьадис, къардашларым. Муну да маънасы шу биз учун. Биз дюньядан гетгинчеге яхшы амалны да, яман амалны да этип болагъан заманда яманларындан къоюп, яхшыларын этип къазансын деп айтып, шу саялгъа билдирмек учун, къардашларым. Аллагь бизин гьакъыллы адамлардан этсин, я Аллагь. Къулакъ асагъан алимлерден де этсин бизин де, къулакъ асып тынглайгъан алимлени насигьатларын этсин, я Аллагь, сизин де. Аллагьу Тааланы оьзюню де разилигин алып, Аллагьу Таала бизден де рази болуп, биз де Аллагьдан рази болагъан къуллардан этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин де сююп, биз де Аллагьны сюеген къуллардан болмагъа барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь. Узакъ этмейим, къардашларым, мунда соравлар бар, шулагъа, соравлагъа жавап берейим. Ата-анагъа айтгъанны этмейген, ата-ананы айтгъанын этмейген авлетге болагъан затны айтсагъыз деп айта. Мен шунда гьали бираз алдын гьадислер бар эди алдымда. Шо гьадислерден алып бир гьадис айтайым яда экини айтайым шо маънагъа гелеген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «ما بر أباه من سدد إليه الطرف بالغضب». Атасына яда анасына ачувлу, рагьмусуз кепдеги гёзлери булан ким къарагъан адам, ачувлу кепде, шо ата-анасына разилигин алгъан, яхшылыкъ этген адам яш тюгюлдюр деп айта. Ата-анасына яхшылыкъ этмегенлер, оланы Аллагьу Таала дюньядан окъ азапгъа тута. Дюньядан окъ Аллагьу Таала эсгик эте оланы. Уьч гюнагь бар деп айта. Оьзлени Аллагьу Таала янгыз ахыратгъа къоймай, ахыратда азабын бергенче дюньяда береген азаплар, гюнагьлар бар. Бириси шоланы ата-анагъа яхшы болмамакъ, яхшы тюгюллюк. Шо ата-анагъа асси болмакъ. Аллагьу Таала дюньяда къайтарышын этеген уллу гюнагьлардандыр. Башгъа гьадисде айтайым, сююндюрмек учун. Яхшылагъа не болагъанны. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «إذا نظر الوالد إلى ولده فسره، كان للولد عتق نسمة». Биревню ата-анасы оьзюню яшына къараса, ва яшына къарагъан заманда шу яшын гёрмек булан ата-анасыны юрегине шатлыкъ гелсе, сююнсе деп айта, авлетинден. Шо яшгъа шо ата-анасы оьзюгер къарагъанда сююндюрген кюйде, сююндюрген кепде тургъан саялыгъа, шо яшгъа деп айта, бир къулну азат этгенде йимик савап боладыр. Шо бир къарап къойгъан саялы, атасы, анасы яда рази болгъандан сонг. Асгьабаланы бириси сорагъан: «Я Расулаллагь, биревню ата-анасы гюнде, деп айта, бир 360 керен къарайдыр дагъы», — деп айта. «360 къулну азат этгенде йимик савап боламы?» — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Аллагьу акбар», — деген. «Аллагьны рагьмусу кёп артыкъдыр», — деп айтгъан. О 360 къулну азат этгенден берген савапдан эсе деп айта. Аллагьгъа бир зат да тюгюлдюр деген затны айта бермеге. Нечик енгил кюйде Аллагьны рагьмусун, Аллагьны разилигин, Аллагьны женнетлерин къазанып бола, Аллагьу Тааланы динин билсе. Бир дагъы гьадисде, къардашларым, ата-анадан къайры шогъар байлавлу гьадис шу маънагъа гелеген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «ليس من أمتي من لم يجل كبيرنا ويرحم صغيرنا ويعرف لعالمنا حقه». Бизин умматдан тюгюлдюр деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бусурманланы уммати этеген, бусурманлар этеген ишлерден тюгюлдюр уллу гишиге гьюрмет этмейген адам деп айта. Яшлагъа, гиччилеге рагьму этмейген адам деп айта. Бизин умматдан тюгюлдюр дей. Алимлерибизни къадрусун, хадирин билмейгенлер де бизин умматдан тюгюлдюр дей. Ондан мурат бизин умматны ишлеринден уллулагъа абур этмек, гиччилеге языкъсынмакъ, алимлерибизни де хадирин билмек. Татуировканы гьакъындан айтсагъыз дей. Татуировканы бу ябушдуруп къоягъан зат буса, айрылагъан кепде, къатынлар эте буса, ону да арывлукъ учун эрине этмеге тарыкъ. Орамгъа ябушдуруп этеген гьали бир башгъалары бар, оланы этип чыгъып безендирмеге ярамай. Кёп о гьакъда айтылып гетген насигьатлар, ону англагъансыздыр. Акъыллы бусурман адамгъа ахыратын ойлашагъан. Амма о бириси чанчагъаны буса, наколка этип булай, о буса гьарамдыр. Негер? Ону къошгъан заманда нажас бола дей, намазы да болмай деп айта. Бу тешип, укол булан эте буса къошуп. Неге тюгюл, къангъа къошулуп булгъанагъан саялыгъа деп айта. Тайдырма тарыкъдыр деп айта. Яш заманда этгенми, акъылбалыкъ болгъунча этгенми, акъылбалыкъ болгъандан сонг этгенми, ону да бир башгъалыгъы бар. Акъылбалыкъ болгъунча этилген зат буса гечилип де къала деген ери бар, амма акъылбалыкъ болгъандан сонг этген затны тайдырма тарыкъ дей. Адашгъан адамлар бизден не башгъалыгъы бар дей, къумукъча айтсанг дей, орусча язгъан мунда бир адам. Бу оланы кёп затлары бар, о гьакъда кёп айтылгъан алимлени насигьатлары да бар, кёп китаплар да бар, передачалар да бар о гьакъда. Айрыча кёп-кёп затлары бар. Оланы барын да мунда айтаман десе, бир тюгюл, кёп мажлислер тарыкъ огъар айтмагъа. Амма лап уллу аламатын айтайым сизге шоланы. Адашгъан адамлар не фиркъат болуп къалса да, бусурманланы жамаатындан айрылып, айрыча фиркъат болагъанлар шолар. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам буюргъан, бизге айта: «كونوا مع الجماعة», — дей. Сиз болугъуз бусурманланы кёбюсю ягъы булан, жамааты булан болугъуз деп айта. Ким жамаатдан айрылгъан адам, бусурманланы жамаатындан, жагьаннамгъа багъып айрылгъан адам деп айта. Биревлер гелтире, гьакъ ёлдагъы адамлар аз болажакъ деп айтагъан гьадислени, аятланы гелтире о маънагъа. Адашгъанлар кёп болажакъ деп. О адашгъанланы да, гьакъ ёлдагъыланы да сёйлейген аятлар олар. Капирлени де, бусурманланы да айта. Бусурманлар булай урушдургъан заманда, дюньядагъы бусурман тюгюллеге урушдургъанда, бусурманлардан бусурман тюгюллер кёп болажакъ деген затны айта о. Амма бусурманланы арасында буса, бусурманланы арасындан айрылып, бирдагъы бир фиркъат болуп, аз болгъанлар, олагъа гелмейдир о макътавлар гелеген, айрыча гьакъ ёлда турагъанлагъа гелген гьадислер. Бусурманланы арасында бусурманланы кёбюсюн Аллагьу Таала адашмакъдан сакълагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны о гьакъда кёп гьадислери бар. Бириси: «لا تجتمع أمتي على ضلالة». Мени умматымны кёбюсю ягъы адашмакъгъа жыйылмажакъ деген. Умматны кёбюсю ягъын алма тарыкъ. Америкада болса да, Африкада болса да, Китайда болса да, Дагъыстанда болса да, араб якъларда, Турция, къайда болуп къалса да, бусурманланы кёбюсю не ёлну тутгъан буса, шо ёл гьакъ ёлдур. Бусурманланы кёбюсю ягъын адашмакъдан Аллагьу Таала бизин умматны сакълагъандыр оьзюню рагьмусу булан. Умматны кёбюсю ягъы шо дёрт де имамны да мюкюр болуп, дёрт де имамны артына да тюшюп, алимлерин мюкюрлюк де этип, гертилигине шоланы, устазланы ёлуна герти этип, шо ёл булан гелгендир. 8-нчи век болгъунчагъа, ислам динни веклеринден 8-нчи век болгъунчагъа шолай айрылагъан, шо гьали чыкъгъан балагь болмагъандыр. Бары да дёрт де имам Пайхаммар алайгьиссалату вассалам макътагъан инг де яхшы къарнулар деп, инг де яхшы асрулар, золотой век деп, три золотых века деп айтагъан, башлапгъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабаланы, табиинлени, башлапгъы 300 йылны да ичинде яшагъандыр бары да имамлар. Имам Шафии хасокъда, бизин имамыбыз, биз оьзюню артына тюшюп, оьзюню илмусуну артына тюшюп юрюйген, 150-нчи йылда бусурман йыллар булан тувгъандыр. Гьалиги бир тайпаларыбыз да шо алдынгъы салафланы ёлу булан, асгьабаланы, Пайхаммарны ёлу булан юрюйбюз деген, саллаллагьу алайгьи васалламны, олар артына тюшген имамы 8-нчи векде болгъандыр. Имам деп биринчи санайгъан адамы оланы. Амма лап аслу оьзюню артына тутуп юрюйген Мугьаммад ибн Абдул-Вагьгьаб буса 1111-нчи йылда тувгъандыр. 12-нчи векде бу, имам Шафии буса 2-нчи векде болгъандыр. Къайсыдыр булай алгъанда? Бизми, умматны кёбюсю ягъымы, алдынгъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны да, асгьабаланы да, алдынгъы салафу салигьлени де ёлун тутгъан, яда 12-нчи векдеги биревню алдына салып, шогъар гёре юрюйгенлерми? Аллагьу Таала адашдырмасын, я Аллагь. Гьакъны гьакъ гёрюп, шогъар табиъ болмагъа, терс затны терс гёрюп, шондан сакъланмагъа магъа да, сизге де, бары да муъминлеге де Аллагь насип этсин, я Аллагь. Улан яшгъа узун тюк къойма яраймы дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны заманында араплар узун тюк къоя болгъан, эргишилери де. Къардашларым, халкъ арада юрюлеген арив, эрши деген зат да бар. Шариатны гьалал-гьарамындан сонг да, гьалал затланы арасында да бар эрши де, арив деген затлар да, халкъ арада юрюлеген. Муруат деп айта огъар. Муруат деген затны определениясы китапларда: «تعاطي المرء ما يستحسن وتجنبه ما يسترذل». Халкъ арада арив гёрюнеген затны этип юрюмек, халкъ арада эрши гёрюнеген затлардан сакъланмакъ. Муруат. Бусурман адамныки болма тарыкълы зат шо хасият, муруат деген. Этип къойса да, имни хасокъда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламныки де узун болгъан тюклери, шону кимик этемен десе де, хасокъда сюннетни герти юрекден этемиз, огъар айтып да болагъаныбыз ёкъ. Амма башгъа зат бар огъар айтып болагъан. Бары да сюннетлерин этгенмикен шону шо? Этмеген буса да, хасокъда шосун этемен дей буса да, герти юрекден этем буса, Аллагь огъар гьукму гесеген. Амма айрылмакъ учун бусурманланы арасында бир айрылып, бир пиркъат болуп, бир группалагъа ярамакъ учун этем буса, ону Аллагьу Таала къабул этмейдир. Не Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къабул этмейдир. Къыямат гюн шолай иш этегенлеге айтылажакъ, бар шолардан ал деп айтажакъ Аллагьу Таала, шо савабынгны сен умут этеген. Ким учун этем буса. Сакъалны биз айтабыз чы, сакъал сюннет эргишиге. Амма оьлюсю бар саялыгъа да къоймакъ сакъалны сёгюлгендир. Къоямысан, Аллагь учун къоймагъа тарыкъ тюгюлмю? Шону йимик шу да шогъар геледир. Зувап оразаны гиччи яшгъа тутма яраймы деп айта. Тутдурма да яраймы дей. Шо гьакъда да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар, мени гёз алдыма гьали гёрюнген. Мунда бир асгьаба айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, Ашура гюн болгъан заманда деп айта. Ашура гюн болгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан эди, Ашура гюн тутса болагъан савапланы гьакъындан. Биз де тутдукъ дей шо гюн ораза, ва биз буюрдукъ дей гиччи яшларыбызгъа да тутугъуз деп айтып шо гюн ораза деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, муна гьана шу гьадис, Бухари, Муслимде эсгерилген гьадис. أرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم صبيحة يوم عاشوراء إلى قرى الأنصار. Ашура гюн эртенине деп айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ансар, асгьабаланы арасындан ансарланы юртларына йиберди адамланы дей. Оьзлер чакъырагъан кепде: «من كان أصبح صائما فليتم صومه، ومن كان أصبح مفطرا فليصم بقية يومه». Ким бугюн эртенокъ ораза тутгъан буса, тангдан берли узатсын оразасын деген. Ким тутмагъан буса да ораза шо Ашура гюн, ният этмеген буса да, тутмагъан буса да, Къалгъан гюнюм сама энден сонг ашамасын, сакълансын деп айтгъан. Сонг асгьаба айта, муну етишдиреген Ар-Рабиъ бинту Муаввиз деген: «فكنا نصومه بعد ذلك ونصوم صبياننا الصغار منهم ونذهب إلى المسجد», — деп айта. Биз, дей, яшларыбызгъа шо гюнден башлап гьар Ашура гелгенде ораза тутдура эдик, дей. Оьзюбюз де тута эдик, гиччи яшларыбызгъа да тутдура эдик, дей. Ва межитлеге де алып бара эдик яшларыбызны да, деп айта. «فنجعل لهم اللعبة من العهن». Яшларыбызгъа шо юнден бир оюнчакълар да этип бере эдик, гьалиги заманда къурчакъны берегенде йимик. «فإذا بكى أحدهم من الطعام أعطيناه إياه حتى يكون عند الإفطار». Шо яшыбыз ораза тутгъанда йыласа, шогъар шо оюнчакъны берип, межитде буса да, шону алдата эдик, ораза ачагъан заман болгъунча деп айтып, заманны создура эдик. Гиччи яшлар деп айта. Яшланы не затгъа уьйретсенг, шо уьйренгенге гёре гете. Барыбыз да билебиз, кёп уллусуз, муна арабызда бар кёп уллулар, терекни гёрюп турабыз нечик экенин. Яшыл заманында, сонг къатгъан заманында. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар айтагъан: гьар бир тувагъан яш ислам динни тазалыгъында тувадыр деп айта. Шу ислам дин чакъырагъан арив къылыкъланы сюеген кепде, шу ислам дин сёкген эрши къылыкълардан къачагъан кепде, шо тазалыкъда боладыр дей тувгъан яш. «فأبواه», сонг дей, ону ата-анасыдыр, «يهودانه», жугьут этеген. «أو», яда «ينصرانه» дей, яда ону христиан этеген. «أو», яда «يمجسانه», яда отгъа къуллукъ этеген этегенни. Ата-анадыр. Шону хасмуш этегенни, шону уручу этегенни, шону наркоман этегенни. Ата-анасы этеди, нечик эте дегенде, багь, биз этдиребизми дагъы деп айтып боласыз. Этдиреген еригиз, шо гиччиден башлап тарбияны бермегенде этдиресиз сиз ону. Неге тюгюл, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар. Аллагьу Таала айтгъан деп айтагъан гьадисул къудсиде. Аллагь айта, Есибиз: «إني خلقت عبادي حنفاء فجاءتهم الشياطين فاجتالتهم عن دينهم». Мен мени къулларымны барын да таза кепде яратаман деп айта. Сонг шайтанлар гелип оланы тюз ёлдан терс ёлгъа багъып бура дей. Терс ёлгъа багъып бурма къойсакъ, ата-ана, биз гюнагьлы болуп токътайбыз. Биз шоланы этгендей йимик болабыз. Неге тюгюл, биз себеп болгъан саялы. Намаз этмейген адам яда къатынгиши садагъа этмей къойса, яхшы тюгюлмю дей. Валлагь, тюгюл. Неге тюгюл, къайсы къабул болагъанын бирев де билмей ону. Гьатта токъташгъан гьадислер де бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, биз билмейбиз къайсы ишибиз къабул болуп къалагъанны. Къайсы иш саялыгъа бизин ишлерибизни Аллагьу Таала айрыча рагьмат этип, бизин сыйлап къоягъанны биз билмейбиз, гечип къоягъан гюнагьланы да. Бир гьадислерде эсгериле, бир къатынгиши болгъан дей, саякъ къатын, бузукъ юрюйген. Сувсап болгъан заманда, сув излей туруп, бек сувсап болуп, бир къуюну тапгъан, эски къуюну, тюшюп шонда сув табып, ичине сув ичип чыкъгъандыр. Чыкъгъан заманда шо къуюну ягъында ит айлана болгъан. Ит де сувсабындан, о тюшюп болмай чы инсан йимик терен о къуюгъа. Сувсабындан шо хумну ашай болгъан деп айта. Уьстюн тайдырып, бираз бавукъ ери болмасын деп, хум ашай болгъан сувсапдан. О къатын деп айта, чыкъгъанда шону гёрюп, я, шу мендеги сувсаплыкъ шунда да бар деп айтып, языкъсынып, къайтарып тюшюп, аякъ гийимине сув алып, авзуна салып, шону къолларындан чыгъып, шо итге ичиргендир деп айта. Аллагьу Таала шо иши саялыгъа шону рагьмат этип, женнетге гийиргендир дей. Гечип къойгъандыр дей бары да гюнагьларындан. Ондан мурат не сюйсек этейик, садагъа этсек оьте деген маъна тюгюл, о авлия гьакъыл о. Ондан мурат яхшы ишлени къайсы буса да этип турмагъа тарыкъ, къабул этеген Аллагьу Таала. Эгер юртда орус адам оьлсе, шону бусурман къабурлагъа гёмме яраймы дей. Бусурман къабурларда бусурман тюгюл адамны гёмме ярамай. Бу белгили зат шариатда. Нечик де къырыйына буса да бир гёмме ярай, айрыча зат этмей буса. Амма бусурманланы къабурунда гёмюлмей бусурман тюгюллер. Янгы тувгъан яшгъа сав бабушкасыны яда дедушкасыны атын къойма яраймы дей. Ярай, нечакъы да. Эргишиге сыйыр яда гамушну савма яраймы дей. Гьадислерде эсгериле, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьягьлюсюне де кёмек эте болгъан. Эргишилик уьягьлюлеге бир аждагьа йимик болмакъ о тюгюл эргишилик. Эргишилик къыргъа чыкъгъанда бола. Уьюне гелгенде герти кюйдеги эргиши дей, уьюнде яшлары булан, агьлюсю булан йымышакъ бола дей. Къыргъа чыкъгъанда бола эргиши дей. Амма бир тайпа эркеклер бар, къыргъа чыкъгъанда нечик айта, ниже травы, тише воды дейми? Шону йимик эргишилени арасына гиргенде, уьюне гиргенде аждагьа болуп къалагъанлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьягьлюсюне кёмек эте болгъан, болагъан кёмегин. Рагьму этмек, ёлдашынг сени бирче тургъан, о да сагъа рагьму эте, сен де рагьму этмек. О ислам динни къылыкъларындандыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьягьлюлери пайхаммаргъа кёмек эте болгъан. Абубакар асгьабаны къызлары, оьзлени уьйде тарбиялагъан Асмаъны айта, радияллагьу ангьа, Айшат радияллагьу ангьаны къызардашы, Абубакар асгьабаны къызы, оьзюню эрине атын да тарай болгъан, аш да бере болгъан, емтик де къарап къуллукъ эте болгъан. Эргиши этеген затланы да болагъан кёмегин къатынгиши де эте, къатынгиши этеген затлагъа эргиши де кёмек эте. Гьадислерде бар затдыр. Аллагьу Таала Къуранда буюра: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان». Аллагь буюра, адилликни булан да юрютюгюз деп айтып. Аллагь буюра дагъы да бирев-биревге языкъсыныгъыз, рагьму этигиз деп айтып. Ятлагъа буса да, а ювукъ ёлдашынга, сени булан бирче турагъан, дагъы да бек тийишли тюгюлмю рагьму этмеге? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир дагъы гьадиси бар айтагъан: «الراحمون يرحمهم الرحمن», — деп айтып. Рагьмулулагъа Аллагь да рагьму этер дей. «ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء». Ер юзюндегилеге сиз де рагьму этигиз, сизге де Аллагь рагьму этер дей. Карта оюн нечик бола дей. Карта оюн яман бола. Къардашларым, ислам динни билмейген борчларыбыз бар бизин. Гьар бир бусурман билмеге тарыкълы борчларыбыз бар. Шо адамлар бары да оьзлени борчларын кютгенми? О борчларын кютгенден сонг да, яраймы карта оюн деп сораса, о вакътиде де ярамай деп айтыла. А борчларын оьзюню билмей туруп, намазы болсун, тюз кюйде алгьамын охуп билмейген эргишилер бар, къатынгишилер бар. 70-80 йыл болагъан. Гьар бир башгъа бош хабарны, юммакъны ахтара. Бу гьали алда имам, алим айтып гетген йимик, эргишилер де бар шо намиматны, бугьтанны, сёзню о якъгъа, бу якъгъа алып гёчюреген деп. Оланы гьайын эте, оьзюгер гьар гюн тарыкъ болагъан алгьамны охумакъны гьайын этмей барып имамны алдына. Амма бек хатарлы зат, бек опасный зат терс охумакъ Къуранны биле-биле туруп, гьайсызлыкъдан саялыгъа деп айтып. Къаст эте туруп, тюз кюйде охуйман деп айтып, болмай къалса, гечилме де гечиледир. Амма къаст этмеген кюйде шо йибере берип, терс кюйде охуп турмагъа бек къоркъунч бардыр, къардашларым. Гьали биз эсгере болабыз, алимлер эсгере бола, имамлар. Мисал шогъар. «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين», — деп Къуранда алгьамны охуйгъанда айтабыз. «إياك نعبد». Къаттырып айтмагъа тарыкъ. Маънасы: «Аллагьым, янгыз сагъа къуллукъ этебиз, гьеч дагъы затгъа къуллукъ этмейбиз. وإياك نستعين. Аллагьым, янгыз сендендир биз бары да кёмекни умут этегеник де, тилейгеник де», — деп айтып. Шону йымышакъ охуп къойса, «إياك نعبد وإياك نستعين» деп, أعاذنا الله, Аллагь сакъласын, я Аллагь, булай охуп къоймакъдан. Муну маънасы бола: «Гюнню шавласы, сенден кёмек тилейбиз», — деген болуп къала. «Гюнню шавласы, сагъа къуллукъ этебиз ва сенден кёмек де тилейбиз», — деген зат. «إياك» деп йымышакъ айтса, нечик алышына маъна. «Альгьамдулиллагь» дей бирлери. Альгьамдугъа альгьамду деп айта. «Бисмиллагьир-рагьманир-рагьим» дей. Я, не затдыр, орусдан бусурман болгъанда йимик. Къардашларым, о заманда гьали уллулар бар, сизге болмагъандыр о онгайлыкълар. Гьалиги заманда жагьиллеге онгайлыкъ бар йимик уьйренмеге, охумагъа. Гьалиги заманда йимик эркинлик болмагъан, олтуруп шулай алимлер де, имамлар да, жамаатлар олтуруп булай дин этип сорап, соравгъа жавап береген кюйде болмагъандыр. Амма гьали бар чы сизге. Гьали де, валлагь, биз о заман ёкъ эди бизге уьйретегенлер деп айтып, аталарыгъыз, аналарыгъыз, уллу бабушкаларыгъыз, дедушкаларыгъыз уьйретген кюйде юрюмеге ярамай. Гьаракат этмеге тарыкъсыз уьйренмеге, къарт бусагъыз да. Артдан сонг да шо гьаракат этгенде де болмай къалсагъыз, тюз кюйде охуп гечиледир шо вакътиде. Амма гьаракатын этмеге тарыкъ. Аччы сёзлер, мен айтагъан сёзлер, биревлеге яман тие буса да ярай. Амма бизин борчубуз айтмакъ, сизин борчугъуз айтгъан затны къулакъ асып, тынглап, англап, гьаракат этмек. Яда «агь» деп дагъы да гетди, гьали болгъунча да гетген, къалгъаны да гетер деп къоймакъ. Болгъаны артда болур деп айтып. Амма Аллагьу Таалагъа онда артда болгъаны болур деп дагъы да башгъа мунда айтмакъ ёкъ дагъы, къардашлар. Школада бусурманча иман, ислам охутмакъ нечик бола? Валлагь, нечакъы да арив болур эди. Кёп, бары да бусурманланы умуту, нечакъы да арив болур эди. Гьаракат этсе, яхшы болур эди. Муна гьана Къырымдагъы Чеченде, Ингушетияда, шолар да Российский Федерацияда охутуп турадыр шоланы. О бу бусурманча охутадыр. Россияда кёп областлар бар, школаларында христианча охутагъан, православныйни. Неге ярамасын? Адамлар яраса, бар зат ярайдыр. Амма биревлер бар, не этейик? Гьали анда да о гьукумат да коммунизманы, атеизманы къойгъан, бар зат да къойгъан. Гьукумат да Москвадан башлап, Путинлерден башлап, Медведевлер барысы да дин этигиз деп айта. Межитлеге, мадрасалагъа кёмек эте. Телевидениялар, радиолар, журналлар ачыгъыз, этигиз динигизни деп айта. Неге тюгюл атеизма деген зат тюз тюгюл экенлигин оьзлер де билген шолар. Къайсы не халкъ буса да, Аллагьгъа инанагъан халкъ яхшы, имансыз халкъдан эсе деп айтып, о ёлгъа чакъыра. Амма бир тайпа гьали адамлар бар, бусурманбыз деп айтып, бизин арабызда олтура, бизге тынглама да тынглай, юреги буса шо гьалда шо коммунизма булан. Къардашларым, уллу бек къоркъунч о. Шолай юреги барлар арабызда тюзлесин. Тюзлесин, къардашларым, геч болгъунча. Неге тюгюл Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар айтагъан: «المرء مع من أحب». Ким кимни сюйсе, шону булан болар деп айта. Бусурманланы сюйсе, бусурманлар булан бола. Капирлени сюйсе, капирлер булан бола. Къаркъарасы булан бусурманланы арасында болса да. Къыямат гюн ким булан сюйсе, шолар булан тиргизиле деп айта. Тавба этип тюзленсе, гечмейген гюнагьы ёкъ. Не гюнагь этген буса да, Аллагьны рагьмусу эркин, Аллагьны рагьмусу уллу барыбызны да гюнагьларыбыздан. Не гюнагь этген бусанг да, къардашым, сени де, Аллагьны да арангда, я Аллагь десенг, болагъан зат, гечип къой менден деп айтып. Шунда олтуруп турагъан кюйде. Барып хасокъда межитде олтуруп, бир гече болгъан на деген зат ёкъ. Олай зат да яхшы, амма геч къоймай, муна бу сагьат этсенг дагъы да яхшыдыр. Болду. Яшларыны борчу болуп, о яшы да оьлсе, анасыныки де ону берме гючю ёкъ буса, яшлары да берип болмай буса, не этмеге герек? Ким гюнагьлы? Къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, гьадислери бар, маъналарын айтайым. Сиз, дей, парахат адамлар, дей, оьзюгюз барып къоркъунчну тюбюне салмагъыз оьзюгюзню деп айта. Къоркъунчну тюбюне салмакъ деп айтгъан борчгъа гирмекни. Борчу ёкъ адам парахат адам, борчну тюбюне гирген адам оьзюню къоркъувну тюбюне салгъан адам деп айта. Амалдан геле туруп борчгъа гирмеге тарыкъ тюгюл. Амма чарасыз болуп гиргенден сонг, инсан деп айта, ниети болма тарыкъ, иншааллагь, шону айтгъан вакътисинде къайтарарман, дагъы да тез къайтарарман деп айтып. Шолай ниятны тутуп гьаракат этсе къайтармагъа борчну, Аллагь кёмек этер деп айта. Амма шолай къасты болмаса, уручу болуп къыямат гюн тиргизилер деп айта. Ва къатты азапда боладыр олай этсе. Амма, например, биз билмейбиз адамны юреги нечик экенни. Алды борчгъа, тёлеп болмай оьлюп гетди буса, бек уллу сыйлылыкълар бар. Борчгъа берген адам Аллагь учун чыдап артгъа салып болса, бек уллу сыйлылыкълар бар. Бусурман адамны бир къайгъысын дюньядагъы бир адам тайдырса, Аллагьу Таала ахыратдагъы къайгъыларын тайдырар биревню деп айта. Ахыратны къайгъылары уллу. Инсангъа буса да рагьму этсенг, сагъа да рагьму этер дей. О да гьаракат этсин тёлемеге, болгъан кюйде, о бириси де гьаракат этсин сабурлукъ этмеге, я Аллагь. Башгъалар да, шо юртда болсун, шагьарда болсун, закат бола олай затгъа берилеген. Садагъа бола олай затгъа этеген. Яхшы ишге адам борчгъа гирген буса, шогъар кёмек этмеге бек зувап болагъан ишдир, сыйлы ишдир, бусурманланы къылыгъыдыр. Шуну булан битдирейик шундагъы соравланы. Бармы дагъы сорав айтылмагъан? Шуну булан мен битдирейим. Узакъ болмасын. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Тюш намаз да болгъан. Баракаллагь, Аллагь рази болсун Мугьаммат Гьанафи гьажиге, аварада болуп бизге гелип, арив насигьатлар, пайдалы насигьатлар этген. Аллагьу Таала, я Аллагь, Мугьаммат Гьанафи гьажини де, оьзге гелген бары да уллу имамларыбызны да, мунда гелген бары да къонакъланы да, эки якъдан гелген барыгъызны да Аллагьу Таала шунда жыйылмакъ булан женнетлеге жыйсын, я Аллагь. Аллагь рази болсун. Юрегине тутгъан алимлени де, гелген бизин бары да бусурман къардашларыбыз, бизин бары да бусурман къызардашларыбызны да Аллагьу Таала гьар бир яхшы муратларыбызгъа етишмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь.